Biyag, di tao. Ti cellphone mo akanayon tiyas asikaswamin na bakit? Di nakman pakibiyangan si ka Fidel. Sapay inal daw na pudot ti ulom kanyak. Apay ka di aya. Anda ka di parikot. Di kan tumot makarik na. Ha? Saan ka amawatan bakit? Saan nga amin abanag kat masapol a pakibiyangam? Asawa ka. Iso ano ada parikot? Ibagam kumamot kanyak at no matulungan ka. Si Kati parikot. Laklakayan. Ha? Pangasim man ta di mo dadaulan tal daw ko. Pumanaw kan iti sangok. Pugpugkawan na kamanan ni nanang itay, tatang. Andala siguro parikot na, anak ko. Inal daw langan na kasta. Nagsasao ni nanang, kaslasaan nga asawa, ti pangibilbilangan na kada kayo. Asino man nandiyan katetex mo, Mariminda? Asino kumapay ngay Mari Kiray? Kula sisik Anya? Lakayan ni Fidel. Dinan maitadag iti masapol kumare. Amumatan, laklakay nga dayo ni Fidel ngem siyak. 35 ko pay laeng, idinto ta iso ko 68 nan. Mare? No anya ti baga ni Francis, sumuro takon ken kwa na mare. Ala, katagaan umot ngay day tamare. Secret. Amangan ki dinoy bagam kinilakay ko mare. Ay sos, di ka agdardarasudos mare. Amangan no pagbabawiyam to dayta. Hello Francis. Kumusta ka, Minda? Nasayat mo't latta. Si Kangay. Namambanong ka nga ron. Di ka agbanbannog Aginanaka mo't. Awan mabalin ko. Saan mata mabalin nga day of aklatan o kay kayat ko? Tari, awan pa yung team may baon nga gluto. Siya ko na. Alayo ka man. Bayam, mapanak to iti ayan mo. Kaano? Sa anak pa asigurado no kaano. Ngam dumten to day taakan nito. Okay nga ron. Namnamaglit ha? I love you. I love you more, Francis. Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo, Minda, anak ko? Ne, da kayo mo't gayam nanang. Anya tar aramidan nyo dito'y balay. Kay maya kata kailiw ko dagiti apo ko. Ngaman yan, jak ninamnama kas jay ti mangngeg ko. Ay nananang, sa bali laeng tinagawatan nyo itinangagyo. Asino day jay aya? Lalakim samot. Ninanang mat. Pangaasim di mo lukwan ni Fidel, anak ko. Idi pala kumapinanawak day ta a Fidel, nanang. Ay, di ka agsasawi ti kasta asawam lata ni Fidel. Lakayon ni Fidel, nanang. Dinan kabaulan nga ito, dagiti masapsapol ko. Ay na, pangaasim anak ko. Di ka gararami di ti may kaniwas. Kaasi dagiti anak yo, no kasta ti kapanunutam. Padasik mo't atob ubing nanang. Na, ay agar aramid kaminda. Sana nasaya at day ta kunakmat. Nagloko kan na babae. Manong Fidel, bantayam ta asawam. Andat kayat mo asawan, kiray. At dati sa bali alalaki akasarsarita ni bakit mo iti cellphone na. Aniya? Francis tinagan na ang jak mo no taga ano. Di namot iba ka. Kaano pa'y dayta? Ay dati ti jak mo manong. Isumot na ang cellphone na latan tiyas asikaswan na. Kanayon pa nga umay agload dito'y tersenak manong. Oh, talaga siguro anauman kanyak. Iso akas tamat ng teraramidan na. Ala, di mo itulog manong. Kaasi dagiti ubing. Minda bakit? Nakanumot kasarsarita mi ti cellphone mo. Sino na dyan? Asino mo tinangidanon kan ka? Saan na napatag no asino tinangidanon kanyak? Kaya't ko lang nga maamuan no asino na niya lalaki. Apay, naumakan kanyak? Talaga ka di adi ka makarik na? Lakay kan, Fidel. Amunday ta. Saanan ang masapol nga ulit-ulitak? Kasanong aro dagiti anak tan no kasta ka, Minda. Problemam daytan. Minda bakit, Rambiin?
Apay, hindi ka pala maturog. Sa anak pa makaturog, umunakan. Nakadi pa'y aramidam. Pangasim man, Fidel. Masurunak iti kinadagulit mo. Agsalsalod sudak laeng, bakit? No ammom asa anak nga okay, di naklatan pakibiyangan, tapno saan nga adda madadaal tal daw ko. Ngala, umunak nga roda na maturog. Nakaturog matan lagi ti ubeng. Sumarunukan tulat nga rodan. Tatang, sa dino ti ayan ni Nanang? Diyak mo anak ko. Ala, saan ka diyan nagpakada? Awan matan ito ay nakariingak. Sa dino ngayon tinapanan na. Ay, ang mga nunapan iti ayan da lola. Weno saan? Iti ayan ni Auntie Kiray. Inawagak idan, ngam awan ni nanang yu ijay. Napanan na nga ruden, tatang. No sa dino nga min tinapnapananday di amin daa. Jak meten makuntak. Simurot sa amatan iti lalaki na nanang. Nalabit akasta. Ay, simurutan iti bagbaga na nga ubing, alalaki na. Isumad lagaya makas nila ti kalakana ken kuana ti panangisukatnan kada kami. Ay, jaka mo ita anak ko, Fidel. Binagbaga akmat ngam natangkan mati ulo na. Awan maaramidan tayo ano na uman kanyak ti anak yo. Saan tayo ang mabali na pilitan no talaga adinan kayat? Ay, tinasaya at sapulan tayo tayan na. Ure masapulan tayo no di na kayat ti agsubli. Awan mabalin nanang. Para kadagiti ubing laeng, ano iso? Saan ako namang namnaman nanang. No napatag kami kadagiti anak na. Saan ko maapimanaw? Narigat nga aklunan. Anya ngay nga rod. Awan mabalin tayo, nanang. Nabanglo ti pangaldawan na, minda. Siyempre, Francis, saan ka ding imbagakan ka, ngay lutuan ka? Nagyaman na ka, ha? Naimbag man, ta saan nakaalinapdan ti asawa? Awanan ti maramidan na. Ta saanan nga isutay ayatag. Kasta? Abay, akasla saan ka naragsak, Francis? Ay, kwa. Bisin ko lang na ito, eh. Agtugaw ka nga rudan, tamangidasara kiti kanenta. Naluton da ito, eh. Alaman nga ron, ramanak no naimas mo't lang tilutom. Lima atawan gaya ban tinapalabas. Sipod pinanawan na tayo ni nanang iyo anak ko. Wan nga rod, tatang. Ita, kulayo akon. Yading ko, high school matan. Say-saya atin nyo ti panagadalyo ha. Wen tatang, di kay madanagan. Awan pa iti plano ka maki-boyfriend. Saan mo tadakes no makirelasyon ka? Hanggang priority lata kumati panagadal mo anak. Pagyamanak, sikat itimakder nga ina ni ading mo. No awan kayo adwa, tsak amo nun yan tinagpanagak. Pat ganda kayo unay, tatang. Ipatpatig kayo unay mat anak ko. Tang, agsubli kami manen ije sentro inton Lunes. Mangrugi manen ti pasukan. Mangyawid at tungarod itinatang tayo ti abastuyo. Alakmot lang titangdan ko kan pari Anselmo tayo ti alawansyo. Agyaman ako nay, tatang. Pagyamanan mi nga agkabsat. Tauray kasto tinapasama kiti pamilya tayo. Nagbalin kayo lataan na tibker. Lola, kumusta kayo? Si kamot gayam neri, apo. Ni ading mo ngay. Simurot ka ni tatang ije garden, Lola. Kat kumusta mo ti panagadalyo ije sentro? Nasayaat mo't la, Lola. Kita kayo, kumusta kayo matan dito eh? Ay na, kastoy apok. Masansan ti panaguyag ko no daduma. Ala, madinsamot tirik nayo, Lola. Gagangay iti bakit akas kanyak ah. Ay, Lola,
Awan ka di pa iti damag yu kan ni nanang. Aging ga ita, awan, anak. Talaga asaanan ang makontak ti cellphone number na. Awanan na talaga tinamnamain tayo kan kwa na lola. Nabailan na ti sana nagpakita kada tayaw iti lasod ti mano atawan. Awan nga ta plano naan nga agpakita kada tayaw. Lima tawaran nga agdenden nata. Nga maging kita, awan pa ilat anak tamin da. Adan to siguro, Francis. Kaanon to? Saan mo tadakas no ipadas tamanan? Bakit kang aminan? Iso siguro ti may sa makagapon o apaya saan kang agsikog. Kabalak pa'y mat, Francis. Kasano? Nakurang lasing kwentak mat. Diyakon nam naman ti panagsikog mo, minda. Di ka kumamapukawan ni tinamnama. Awanan, santan nga ipilit no talagang awan. Ikarik, aramidak ti amin. Pangaasim laeng tadinak panawan. Nakaidasara ko ni ti pamigat ta, Francis. At ko ita, Anya? sigalangan timangan. Anya ka kadi? Pangasim, tasan ka dagulit. Naimas tilinuto kasi daan ta. Sana ka mabisin ko na kalangarudan. Apay ay adagulit ka si kaminda. Nabit lang nga rod tamang isuputak iti balunam. Sana nakasapulan, tada freelance iti papanak. Maparakon. Ay, Manong Fidel, inawagam ka din ni Nere. Amuda ka din nga awanan ni Lula da. Jakarod amo no kasano ti panangibagak ka na kuwana. Ading ko, biglamat nga minti pupusay ni Lola da. Hay, uray siya. Jakmut namnamain na kastoy ti mapasamak ka ni Nana Rosa. Kaano laang dati naging inistorya kami iti tersenak. Sapay awan kontak tayo ko ni Minda. Hay, may samot day jay ang mariminda. Di na pa'y sinarsarong karan mo ti inada idi masakay. Saan mo ka di ama kontak, Mare? Ay nasan nga rod paray. Nagsukat samot day jay iti SIM card. Saan tayo mga amaw ti ayan na itata. Mapantayo kumamag kitaan. Natay ni nanang nga awan ni Minda. Ay kabara nga ano makaamirays. Kaagawid ko ma. Sigurado di na amaw apim mo sayan ti inana. Anyat na pasamak tatang. Awanan ni Lola yun, Neri anak ko. Impulang ng tibiyag na. Mayat mo ti di na palabas sa lawas tatang. Ore siyak, jakmat namnamayan na mapasamak ti kastoy. Maawanan ti maaramidan tayo no nagpatinggan ti bulod na abiyag. Nagdagsan unay tirik nagtatang. Biglamat ngamin. Sa bagay, bakit mat ngaminan ni Lola yo? Ninanang makaawid nga tatang. Dahita ti jak amo anak ko. Saan tayo ba't nga mo? Nanya ti cellphone number na. Natay ni Lola. Adi naman lang nakita ni Nanang iti 5 taon. Talaga alinaksid na tayon, tatang. Agsubli kayo ka din, ijay sentro, neri balasang ko. Intun bigat na nakiray. Nalpas matan ti tabon ni Lola. Di na matan na uray ti graduation ko. Ay, agan na anos kayo, Wan. Uray no awanan ni Lola yo. Ituloy yung latta ti biyagyo, Wan. Uwan, auntie. Laglagi pun yo. Ano sa di naman ti ayan ita ni Nanang yo, sigurado. Proud day jay kada kayo. Uwan, auntie. Nadagsan man itirik na. Naskan latang akseptaren tayo. Ay, huwin Hinaapo, makasangit akmutan. Ay, narigat alapdaan, ti panagtid-tid dagiti luwa. Manungal daw laeng asaan ko anakita ni Lola yo ko. Ay, naapo. Ay, maikawa akmutan. Nalpasan ti tabon ni Lola. Ngamjak pulos nakita ni Nanang, tatang.
Saan na nga mo Awan ba't pangkuntakan tayo kan kuha na anak ko? Basol na matlaang. Awanan ni Lola ang makita na inton agsubli. Ngala, di ko maguraan ti inayo. Nanang yulat na jay. Kasjay ka di ti ina, tatang. Uy, di kaksaw iti kastata ang mga numangag ni ading mo. Pasensya kayon, tatang. Happy graduation, Neri anak ko. Kalpasan ti mano atawan, nakapagturpos kamatlangan. Owen, tatang. Iso na laang tawanan ni Lola. Talo atawanan tinapalabas sipod pimusay ni Lola yo. First year college ka pala ide, anak ko. Owen nga ro, tatang. Adakon! Ay na, pagbagay mo lang unit a bestida manang Neri. Agyaman na, Clea, ading ko. Si kanto ti sumaruno nga agradwar, ading ko. Mabayag pa'y manang. Ala, picturean na kaming mangarod ka ni tatang ading. Tapno, adda ti ma-display, di balay. Congratulations, Neri Balasang ko. Ay na, nakapagturpos ka mo laeng iti panagadal mon. Agyaman ako na nakiray. No, si bibiyag pa'y di Lola. Sigurado hamaragsakan day. Owen nga rudanti, talo atawanan tinapalabas, ngamiti panagritnaket, kasla idi kalman laeng. Ay, kasta talaga balasang ko. Ay, anya nga minanti umay mo gatangan. Agas para iti trangkaso kumanti. Na, apay, asino ti agtrangkaso? Ni tatang anti. Apaw, apay, nagpa-check up ka din? Di namot kayat, anti. Ay, aloko yun yaw, tagpa-check up ni tatang yaw. May mayat mo't laeng no doktor, timang kita kenkwa na. Nang runa iti kasta nga edad na. Saan na nakasapulan nga agpa-check up anak ko? Trangkaso lang na ito eh. Tatang, may mayat laeng no makasigurado tayo. Saan na anak ko? No, aldaw ko lakit. Anya ngay nga rod. Agimbagak to, anak ko. Di kay madanakan. Sa anak pa'y nga rin agsubli di sentro, tang. Kasalon ti trabaho. Agsubli inton mayatan tirik nayo. Tapno awan ti pagdandanaga. Masurukan na sa nga pulo at awan nga agdandan nata. Ngim awan lata. Tinak may payan iti anak. Bakit kang aminan, Minda? Aramidok ti amin, Francis. Awan at maramidam. Nakapagdesisyon akon. Kat masikugan ni Lovely ang nobya. Anya. Puno tinangag mo. Adan sa bali nga ay ayatek ita. Isungag sinatan. Pangasim, tadi mo ipilit ti bagim kanyak. Ikanak mat iti tsansa nga agbalin ang naragsak. Kayat ko, ti maaddaan iti anak. Hello, asino da itoy? Siyak da ito'y Mari Kiray. Ha? Mariminda? Kumusta, Mare? Kumusta nanang? Kumusta ti pamilyak dita? Ala, apay nga italaang mo't nagparik na ka, Mare. Idi pa'y akayat ka akuntaken. Nagsukatak iti number, Mare. Naimbag ko na mata, nakasave pa lang ti number mo iti sigod a cellphone ko. Okit kumusta nga iti pamilyak, Mare? Ni nanang. Kinapudno na, Mare. Nabayagan na pimusay ni Nana Rosa. Anya. Saan na po no data, Mare? Nakapagturpos kun nakiasawa mo ni Neri. Ni Lea, dandanin agradwar. Kat ni Fidel, adalata iti sigud abalayo Apay, kayat mo ka day, makasarita, tama panak iti ayan na. Uwan man, Mare. Ala, mabiit laang nga rod, Mare.
Awagan ka, inton makadano nak iti ayan na. Hello, Nana Kiray? Agawid kayo kan ading mo, Neri balasang ko. Apay, auntie? Ni tatang yaw. Apay ka di, auntie. Anya tinapasamak ka ni tatang. Ay, dito yun, ngay palawag ko ti amin. Di kay kumamot ag sa witi kasta, auntie. Makapadanag kayo, mat. Agawid kayo, itamot laeng. Ibagam ka ni ading mo Aleya. Uwan na, auntie Kiray. Tatang ko. Patib keren nyo kumati pakinakam yaw, Neri. Tsaka mo, no, anya ti mariknak na nakiray. Awanan ni Lola. Ni tatang mat. Ay, kasta talaga balasang ko. Saan tayo nga amo, no kaano nga isubli tayo tibulod tayo abiyag. Ay, wan gayam. Adan ti kontak ko kaninanang yo. Apay lang, Nana. Imawag itay. Isu ti makagapo no apay nga imayak dito'y balayo. Ay kaya mo amaw. Akastoy ti madanonak. Impakaamok matlaangan ken kuana. Apimusay ti amayo. Iti anya pay lang nga gapuan ti. Awanan ti bibiyang ni Nanang kada kami. Neri balasang ko saan ko makastawan. Ikanyo ni nanang yo iti gundaway tapno makababaway. Naladawin ti amin, auntie. Awanan ni tatang. Anya pay lang ti aramidan nyo dito eh. Awanan ti sublian nyo. Pimusayan ni Lola. Ita, ni tatang mat. Neri, Leia, sapay la kumata mapakawandak. Ading Leia, si kapay lang ti makisarita ken kuana. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Basol yun, Nanang. Leia, anak ko, Kaguran na kayo ni Manang Neri. Gapo iti inaramid yo. Kalpasan ti ado atawan. Italaang nga nagpakita kayo kada kami. Adamot ten bukod a pamilya ni Manang. Gatsak, adamot ten nobyok. anak. Sapay la kumata mapakawandak. Iti adu ang nagkurkurangak. Ure mapakawan kayo. Saan tayo na maisubliti na palabas, Nanang? Anak ko, kaya't kuti bumawi kada kayo. Nalpasan ti tabon ni tatang. Agawid kamin kan ni manong mo a Jeric inton bigat. Leia ading. Makikiddan kami iti nobyok, Manang. Ay sige, si kalata ah. Si Kangay, Nanang. Anusan nyo at agna diti balay adakda kayo. Wanan Di kay madanagan, Nanang. Napakawan kayo matkit di. Da kayo sa dino ti kayat yu apagdaidan. No iti balay day di Lola, wenno dito'y balay. Oray sa dino anak ko. Mabalin latta. No kaano mat ang nagsubliak dito'y. Ang nagbabawiak, tinagbasbasulak. Awan matanda na ng kanti asawak. Adamatan bukod na a pamilya. Dagiti anak ko. Diyos ko. Sapay la kumata malasatak na ito'y. Amok abidot tinaramid ko. Ngam tarabayan na kumalata. Ikanak itipigsa. Diyak amuno anya ti pagturungan ti biyag ko ita. Nga agmay-may sa akon. Biyag. Di tao. Agawid ta ka din, tatang? Madamdama anak ko. Tagda pa urayan ta. Paumay ka no. Itulog ta pa yung balay ta.
Ni ka di man nun antihana, ti urayan tayo, tatang. Minalum nga urayan tayo. Minalumot nga itultulod yu ije balayda. Wala na. Ta sayang mo ti pagarkila na iti pagluganan na. Iso siya lang, ti mangitulog kan kwa na. Ta kaasi mo eh. Ramon! Oh, ang tatawag gaya man. Naimbagtadakan. Ala, aglugan kan. Na itulod da kan. Sika nalipatam samot ng tekarim kanya. Kunam nga agbuya ta iti sini italab. Ah? Ay, wala niya. Ay, kasano nga kadwak mo ti anak ko, Hana. Apay no, ipabigatan. Alaman laangan. O sige, agawit tayo nga rodan. Ang tumagas kayo ka iji balay ha. Ta iji kayo nga ag-dinner. Well, no problem. Basta si Kahana. Ala, lumugan ka nga, Rodan. Okay. Ngam, agtugawak dito abay mo ha. Kaya't kung amin nga agab-amay ta, bayad ti panagmaneho. Okay. Kaya't ko, Ala, umay ka nga, Rodan. Hana. Mangan kan asik ha, Meli. Apay di ka mabisin? Kwa, Di mo pilitan o di na kaya. Ang mga nabusugan, bakit? Apay anyat kinan mo aya, Meli. kwa na lang. Nakatalang harudang tikin na itay iti balayda na kaslang mabispisinan pa lang. Ala, ingkay tilsilan mo no di ka pa mangan, siga, Meli. Di nakbuya na kasta. Sige, tatang. Apay anarabian kayo anagawin. Ada ka di manan nangarkilakin ka? Ada nga rod bakit? Amne, inutang naman hintar kila ko matitaksi. Di ka man Ramon. Ti ko namkit di. Babae manan tinangarkilakin ka. Isu nga awan man bayad mon. Ni bakit mat? Talaga mat. Ay, di ka agararamid. Nagkari ka kanya ka di mo naramidin ti kas iti inaramid mo iti kalabas. Kinunam nga agbalbaliw kan. Huwag ka di. Diyak mo't nalipatan day takit. Bakit? Ipalpalagip ko laeng. Tane, minalamot lang nga ada mangarkilaken kan iti libre. Ha! Di ka gararamid. Agam amutan. Ammo kun ti style mo. Meli, ibagam ti agpaiso kanya. Napanan nyo ken tatang mo iti rabii. Apay anarabian kayo man na nagawid. Kwa na nang. Ibagam ti agpaiso, Meli. Di kaglibak. Pangaasim, anak ko. Kwa. Di magas kami iti balayda na, ana. Ta intulod mi ngamin. Nangan kami pa ijay, Ha? Asino ahana dayta? Diyak kumakayat nga ibagati agpaiso. Tadyak kayat nga aga pa kayo kan ni tatang. Diyak ngamin kayat tiraramidon na, nanang. Ha? Anya nga aramidin na? Nabayagan nga itultulod ni tatang da dya babae iti balayda. Kat very sweet da iti tunggal may sa nanang. Anya? Isuti ko na ti anak mo! Agap pamaninda nanang kan tatang. Apay ngamin nga saan nga agsarsartin ni tatang agbababae. Babae ka na yun ti pagapapaan da kan ni nanang. Abot-buto nga tunggal aga pa dadag iti dadag ka. Nanang! Gusto ko man! Ramon, agpagpakaasi akin ka. Agbaliw ka kuman. Tapno awanan ti panggapuan ta nga agapa. Maasi ka kuma iti anak ta.
Isu ti maapektaran iti kanayon a panagapat ha. Ay, Saan dapat nga agapat ket? No idyamon ti panagbababaim. Amangan no maadaan iti sakit ti anak ta. Gapo iti kastoy nga aramid ta. Awan lakat agapat ha. siga madlat mga abakan niya kat mari. Kas iti kinunak. Saan ka nga apaen? No saan mo't la agapo iti aramid mo? Ti kinababaerom. Sige, bayang kapilitan dagbalik. Kas taman ti imbagam idi. Kunam ngagbalbaliw kan. Nga makaduming gulat na palabas at damanan sa bali a babaim. Saan itan? Bayam, tay karigata kong dagbaliw. Idya akong dagbabay. Agkidermak, no da makita a babay. Tapno saan akong amasulisog pay. Ay, dayjayo ti taksi ni tatang inak agluganan. Taba, Magpangluka talaga, Meli. ala, sa bali manon a babae iti kadwa ni tatang ang nakatugaw iti taksi na. Tatang, agawid tayon. Nay, padya ka magaya man ako. O sige. Umay ka, tay palugan ka kin ni Rudy Apada ka drive. Isundi mang itulod kan gagawin. Agbiyahe ak pa ngamin. Meli, di ka man nagipulong iti naman. Tamusan kami nga aga pa, okay? Tatang, Ano na? Okay ka. Bayan to kontiplete nga gawin. Agpaitulod kan kin ni Rudy. apengin sardeng mo ti taksi, Tata Rudy. Amo ka mabising ka. Isungay tapay mangan. Ay, saanin tata? Nakababain mo't. Ay nga, di ka di agbabaig. Walasan ko. Ala, bumaba ka. Hinta mga di sa restaurant. Sa akin to itulod gagawin to madamdama. Dan, Sige. Da kayo ti makamu, tata. kanya, nabusog ka din. Uwin tata, nagimas ti inorder yu amakan. Agyaman na ka? Di ka yaman. Tapno libre kan to manin, Meli. Nakababainan, tata. Eh, di ka kadagbabain. Agam mo kami itamam. Isungawan tarong mga pagtanakap. Takasla, anak kami tayo, Meli. Tata, Ewan dayam. Ito'y, kwartam, Meli. ni, apay ngay kanda kiti kwarta ngay, tata. Sana, nakababain. Lati Jane, awato mo, Meli. Tulong ko kang galeta. Allowance mo, yes, kulano. Alam mo, sa itulog ka niya balayo, balasan ko. Sa bali man na babae tinakita kakadwa ni tatang ni Jailugan, nanang. Anya? Ay na! Talaga nga awan pa nagbaliw dayjay nga amam. Ha? Baybay amon. Nauma akon amang bagbaga iti amam. Iso abaybay amon. Ha? Aklo naklatan ti gasat ko. Talaga siguro agasat ko ti isuk-sukat ti asawa na. Talaga siguro akasjayan ti ugali ti amam. Na ito lang nangaminan ti kasjay nga aramid na. Nanang, Aramidin na latan ti kayat na anak ko. Makaamon iti biyag na. please, nanang. Saan kayo kumangagsina kami tatang? Diyak kaya tamarak-rak ti pamilya tayo. Anak, Isyak mo tiyag pagpakaasi, nanang. Di mo sinsinaan ni tatang. Tadyak kaya't ngagsina kayo. Ngagsisina tayo. ipagpagapukken ka anak ko. Iso adi ka madanagan. Saan ko asinaan ti ama? Bukas ta. Adamanan pa pa na, bravo. Juan, Mang Rudy. Aday tulod ka, pasahero.
Arkilan na. Iso si kaman pala ti pakiluganan dyan ako. Kaslamok man ang ti papa naman, Ramon, pre. Lalaki ka. Iso nga amok ang maawatan na. Ala. Di mo pa kadanagan dyan, anak mo. Tas siya akong di makamamang itulog yung kuhanay dyan balayo, pre. Mili, nagbusog ka. Well, ibusin tamin in order ta, ha? Untata. Napisinanak anak ka po yung pagkadanan. Kasta, makan kayo tayo, tapno lumukmag ka, nagkutong ka. Diyak kaya't ti lumukmag, tata. May mahit-mahit lang nung lumukmag ka masit, Mili. At pumintas ka man. Ay, kasta ka di, tata. Well, gayam, ada ginatang ko rin lang. Nakita namin nga walilong. Sumayong gatangan ka. Ha? Ala, nakababainan ka da kayo, tata. Asa pulam da ito, iya pagkatalan nyo. Ya, isuot mo man, takita. Sige, tata. Uy, eksakto kanyak, tata. Wakto, matapagbagay oh. Magustom ka din. Uwan, tata, nagpintas. Ha? Ay wanam da tarin lawan. Remembrance mo kandak da tamil eh. Uwan, tata, kat agyaman akmanin ka da kayo, ah. Awan na nyaman na, nakong. Kan, eh. Kwartampay. Ha? Ikandak manin iti kwarta, tata. Well, tapno at dapakit manin. Di mo lang kami magpagkakatatata, kailangan mo nga ikan kayo di kwartam ha. Kwartam da ito di makalawas. Ikan kanto manan, no may alawas. Mele! Meli, apay anarapian ka man na simbang pet. Nagapuan man na ya. Wa? Nagpractice kami dyan school, nanang. Practice iti? Practice iti kanta. Ada ngamin program mi into next week. Ewan na. Ang alas 11, tirabi eh. Grabe mo't day ta practice yun. Apay? Rinabi iti pa nagpractice yun, Meli? Un nga, Rod. Abay, akas lapag duwa-duandak, nanang. Ha? Apay, ti amoyo. Agbulbulak-bulak. Nagpractice kami. Kunak lang nga, Roden. Ha? Meli! Kasarsarita ka pa ilang! Meli! Apay, akas jay mo ti pa nagsungsungbat ti anak ko. Okay, honey. Bye. I love you. Talaga nga awanin serpik na asawang Ramon. Kaabay nak dito'y kama. Ngam nagturad ti rusok mo ang makisarita iti babaim iti cellphone. Ay na. Di ka pala na iruwam kanya kaya marin. Masit pala ti anak tayo di. Kastuyin daraming ko. Kan na moment. Asipod barwa. Kat ang krurutap dagiti nobya kiti. Sana ya. Ha? Awanin limot ko kin ka, Mari. Kat no di ka makaanos, nawaya ka ap pumanaw. Saan ka alapdan? Grabe ka Ramon. Basol ti kastangar aramidom. Ay na, basol no basol. Anya nga rod kat kastoy nga rod matibisyo. Awatan naklata ka din bakit? Uray, tas ikamat lata ti original. Saan kamot abang panawan? Saan ka nga isutsukat? Ay na, uray agsang sangit ka dita. Di nakmalapdan iti kahit kung aramidan. Ramon, astoy ko kadilatan, aging gatinggana. Tiyak sang sangit nga agpagpagaasikan ka. Kasi di ka nayon ko nga iba nga bakit.
No saan ka makaanos, nawaya ka pumanaw. Sinaan na? Saan galaplan? No saan lang nga po iti anak ta, nabayagan na pinanawan ka. Gamaas siya na kiti anak ta. Di na kaya tamarakrak ti pamilya tayo. Isungarod ako na, nga awatin naklatan. No di mo kaya't amarakrak ti pamilya tayo. Nasaya at tadakan, Ramon. At ang nangaragila kanya, iso anarabyanak mari. Awan bibiyang ko no sa dino tinagapwam. Ni Meli ti pagdantanakak. Ha? Apa ito anak da? San pa'y asim mangpet? Kat dis orasin ti rabii. Bawa gamit ti cellphone na. Diyak makontak ti cellphone na. Anya? Napanan na ngayon. Kanayon ang marabyan ni Meli. Ngam ita ti kaladawan na panagawid na. Makapadanag. Apay akastutar aramidam. Inawagan ti teacher mo. Saan mo't gayam apod no? Ngagprak-practice kayo ije pagadalan. Ha? Apay, sa dino ti papanam, Meli? Ibagam tagpay sukanya. Tano saan? Tano saan anya? Kabilindak? Pagtalawundak? Sige, pagtalawundak no kasta ti kayat yu tatang. Ha? Ne. Apay nagtangsid ka sumusungbat, Meli? Ha? Nukas tamot lang. Agsardeng galangin nga gatal. Wen! Talaga adyak kayatan di ag-eskwela! Tama ba inakon nga ag-eskwela? Ngamin! Masikug akon! Anya? Masikog? Agdan lobyong? Wen tatang! Nabayagan na? Katiso aka na yun na kamarabyan? Taiso ti kakoy-kuyog ko iti rabii? Ipagamitin opium. Takayat ko makasarita. Sige! Ayabak dito'y balay, tatang! Ha? Ne, Rodi, nakaumay ka mo dito'y balay. Wanta. Tatang, nanang, ni Rudy ti ama to'y inawat. Anya? Awanan kay tipain, Rodi! Apa ang naramid mo taga straight ako? At ang asawam, ng ginundawayam tiyan ako! Saan nakaginundawayan ni Rudy, tatang? Ada nagkinaawatan mi. Anak ko! Apay at tinutupam ti adda asawa na! Addan pamilya ni Mang Rudy! Nagpuskol ti pa nagrupo-rupang nagpakita kada kami. Kalpasan tinaramid mo, Rudy! Pakawanan ako, ma. Jack pagtalikod ng tasikog ni Meli. Agsina kayo! Talusan! Durugak di asawam amang idarumkan ka, Rudy! Ala! Tapno awanan ti Riri. Sige! Sinaakon ni Rudy. Basta suportaran na ti anak na kanya. Agsinatan, Rudy. Anya? Nanang, masikugak. Anya? Manan? Apay, asino man ang tinubyom, anak ko? Nakabalod ang tinubyok, nanang. Imbalod day din na minsan nakalma. Anya? Tapay? Natiliwan nga gar-aramat iti maiparit nga agas, nanang. Anya? Apa man na makapagpasngaya. Agabrudak, nanang. Jakon kaya tag-eskwela. Isma, agabrudak lang din, nanang. Maturog tamatan. Tanapaturog kung dagiti apu ko ta. Apay ngagluluwa ka.
Siya naklagamin kan kamari. Kas tamot iti anak ta. Kaya ka nagitapo ko to. Ha? Basol ko. Gapay gasto din nagtungtungpalan ta anak ta. Nimili nga anak ta tinagdasalan. Ti kinababayro kiti kan labas. Mari, Ramon, pakawalan na ko mabakit. Lakiris ko nagilimitot ko. Ikarik. Diya kong sumiyan tisikot nga ramid ko. Tadyak kaya't amay tulad na kita puko tayo tinapasaran tinana. Nag-unagit basi ka babae na kita puko na. Ramon. Agyaman ak tanaka-Ameris ka. Ay ayatin ka. Iso ang mapakawan ka. Ken, no saan ka ang mapakawan, edi pa'y na kumaapinanawan ka. Ang yaman ak, Mari. Kat tulungan ka amang patakil ka na kita puko ta. Tadakit nga ron ijabrod tinata. Wen lakay. Kat ikararagat na dyan anak tayo dyan ang bro. Asapay na kuma, tanakarad ka na kanayon. Ken sapay na kuma, tasaanin na pasuliso. Tapno saan na maulit tinapasamak ken ko ana. Well, ikararag ta. Asa pa'y lako ma. Tabakasarak matan iti lalaki ang mga yatkan ko na itinapudno. At may bilang lang to kas pudpudno nga anak. Nagitapo ko ka. Mari. Abay, awanin plano amakiasawa na ko. Awanin tatang. Diyak kayatin ti makirelasyon. Dagitilatan anak ko ati pangibukbukak iti atensyon ko. Ken saan mo't lang nga asawa ti mang parparagsak iti may sa tao. Naragsaka kun. Taaddan duwa nga anak ko tatang. Kulakit dinoda na amumiya abroad a nobyo. Adwa ti agar-aram tatang. Ngaman jakon. Ipapas ko kit din ti agbakasyon. Tagsubli ak manen ijay abroad dito numayabunan tatang. Uwan na ko. Kat pagawalan na ko ma. Gapo iti matingaramig ko iti kalabas. Naundaya panawan, pinaspasakitak tinam. Gapo iti panagbababahay. Ay na, lipatin yun day tatang. Tinapatid, nagbalbaliw kayon. Ket, pakawanandak ko maamo tatang. Ngamin, nagbali na kasukit kada kayo iti kalabas. Ala, mga barwanan tayon. Wen tatang, ket kidawen tayo ti panarabay ti Diyos kada tayon. Tapno nasalun at ken naragsak tayo ak kanayon. Biyag. Di na. Diyak lang pagaro, Feli. Napimpintas ka hindi ti personal. Kami ti ladawan lahat. Agyaman na, Rico. Uray si ka. Nakatataer ka matiti personal. Inayat ka ni dagin inawag ta pay lahing hindi cellphone. At addaman itan, panagkita ta ni ti personal. Ayayatan ka, Rico. Sapay ko nga tadi na tulubuan. Sapay ko ma. Jak tumanen mapadasan tagladingit maipapan kan ayat. Ha? Kaya't mo ka di asawan? Addan imo na anobyong sakbay kanya? Uwan, Rico. Ngam, inaglilaw nak. Nangasawa iti sa bali. Ala, di mo lang ibang tinabalabas. Agragsak ka itan. Ta nakatumpong ka iti lalaki ang mga yatgan ka itag na nayon. Sapay la ko, Rico. Wen, ikarigday ta iti batog ko langit.
Sikan tulang dayatag, aginggat maudi nga angas ko. Kasta akmat, Rico. Ni, malamat gaya man. Agawid ka ka din iti lugar yun. Basahan, tama naman, Feli. Sa pagtulangin tagawid no bigat. Pagtulog ka nga ron. Pagturugan ta ko nama, Ha? maturog ta iti hotel, Feli. Rico, nailaw antan. Talaga kasta. Ta agayan na tamatan. Agkasarta ko mapay nga umuna. Sa tarangitan ni kay kayat ta. Wen, dumteng to tayo ta, Feli. Agod nuwat bay. Bay, tanod na umdas nga urnong ko. Dumanon kaming kadagiti dadakil ko. Laglagi pa mga impaay ko amin na apa nagtalagkan ka, Rico. Damo pa'y pa nagkita ta. Inrok makon ti amin ko kan ka. Dakkel ti pa nagtalagaw kan ka. Nagyan na. Pero di ka matalagan. Di kan tulog ko na pulos. Di kan di sukat. Iti dahita kinaplantas mo. Isukat ka? Diyak tumaramid dahita. I love you, Feli. I love you too, Rico. Hello, Rico. Hello, Feli. Agturong akong dito lugar niyo. Marabyanan ka makasampot, ha? Okay. Nakarubot ka din. Ang kita tayo tisigod, ha? Bye. Love you. Okay. Inak agpakadan ka dananang. Papanamaya katrabiin. Kwa, ije balay daing San Arlene nanang. No jak makaawid, maturog ka kijayan. Di mo ka din ba'y pabigat? Rabiin, anak ko. Jak mabalin nga ipabigat daytoy nanang. Importante ti ibagakkan kwa na. O sige, mapanakon. Rico, kasano nagsikugak? Anya ti aramidam. Di mo pa'y lasa sa unti kasta. Daadayo pa yung masalit na ita. Anyat amom. Amangan no itinamidwa apan nakailawan takat agsikugak kon. Ne, umawag ang tibos ko. Excuse me, ha? Kasaritak beti manager mi. Amang ano ayaban nak. Kat ada pa aramid na kanya. Dayto yan ti pagbutbut nga ka. Masikugak kon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. No. Ayan. Ayan mo magpasamakan ka. Tatang, Masikog ka ka, day. kwa, Masikog ka ko na! tatang, Ha! Sino ti ama ti sikog mo? Ha? ni Rico, tatang. Sino rin ko na ita? Ay abang dito balay sa kayat ko ang kasalita. Tatang. Hello, Rico. Masikuga kon. Anya? Masigog ka? Apay akas ta ti jar mo. Saan ka kadi naragsak? Tadanton anak ta? Sigurado ka di anak tawag ka niya kaya. Anya ka kadi? Asino pa'y kumakat si kalaang matinobyok? Nga ta. Rico? Latiwitak. Nang pagtuwa-tuwa aputok ko na ita, Feli. Nagsakit magtanday ta ngay bagbagam, Rico. Naglagi bang asaan kan anasin ang abalasang ididamot at tinagkita, Feli. Sige, bye. Rico! Hello! Apay nga yakas tiyan magtanti bagbagama. Anya ngay ita. Nakatumpong ka iti responsable ang nobyo, Feli. Nanang, Nagloko mo dyan ang lalaki. Namuan na lang masikog ka. Nagpukawan na kaslasaw. Sa anin, nagpakpakita ka nagparparit na aplaus. tatang. Dahil tangabi ka,
Talag-talik ka dagaw si tinayda lalaki. Nagam-amukay pa'y kumangamin Saka nagtalikin ko na, Fele. Pakawanandak ko matatang. Mala, awatan tayon ti amin. Taure ungtan ta ti anak ta. At daditan, sana na may subli ti amin. Kundi tay ammo, no pang sapsapulan tayo iti day alalaki. At yapay ngay, kapilitan na nga aganak ka na balasang, Fele. Pagkatasa mo ti anak mo, Fele, tamangan lumabisen. Uwan, nanang. Kumay ka, nanak ko. Naglungpo nga ubing to'y apo ko talakay. Nagwapo nga ubing. Muna raw, nagtangos dagong da. Imala iti amana, tatang. Kasta ti agong ti amana. Di na nga rin big-bigan aputo ti anak mo. Karuprupan ako ng pailaang bay. Tatang. Kan mabaling ka di Fele. Di mo sang kadakamat dahi di alalaki ta masurunak lang. Ha! San lang agpakpakitan? Tama ganon nga pati marami ko kay Kuana. Ala, gusto day talakay. Ayugan nakmankit day tait nga gumatang iti si daan ni Fele. Pagigupan ta iti sabaw. Mami, kuna ni teacher ko, siya ka no titapuan ija eskwilaan mi. Ay, wow! Ay no, naglaingan ti anak ko. I love you, anak. I love you too, Mami. Bayan, tanada kwartak. Intan to ijemol. Agpasyarta. Kalpasan na, gumatang ta iti badong. Basta ka ba ula kagatangan, Gatangan ta amin na kayat mo, basta ka ba ula. Ha? Talaga, Mami? Wan! Agsingsingpot ka, Wan. Agadal ka na imbang. Anya ti kaya't mapagbalinan, anak ko. Aglako ako maiti store, Mami. Kaslakan ka, Mami. Anya? Saan nga engineer? Wano, doktor? Manjak, agbantay iti store tikat ko, Mami. Nagmayat nga minti agbantay iti store. Nangaruna no adda ti gumatang. Ando ti itudda a kwarta. Anyan? Hanggang ure no kasta, agadal ka na imbaguan. Aramidak ti amin ang kabaulak. Tapno maipaayan kay tinapinta sa masakbayan, anak ko. Nanang, aga-brodak sa. Da kayon timang bantay iti store, taga-playak para abroad. Anya? Pasapul pala ka di nga umadayo ka, anak ko. Kasapulan, nanang. Dumakdakkelan ni Marky. High schoolan. Madamdama, agkuleyon. Masapul ang makalpas iti panagadal na. Saan, Mami? Di nakpanawan. Diyak kaya't nga agabrod ka. Anak, kaya't mo ti makaagal. Saan ka di? Wen, Mami? Lukas na nga rod, palubusan na nga umadayo. Tapno da pagadal mo. Nudyak agapuro, saan ka akabala na pagadalan iti kuleyo? Di nakpanawan, Mami. Please. Anak ko, Sumuro takmat kada kayo ano pumanaw kayo, Mami. Itugot nak iti papanam. ala, saan ako nga umadayuan? Ha? Agpaisaw, Mami? Wan, di ka kabala na panawan, anak ko. Yes! Promise mo ah. Wan, basta agsingsingpet ka ha. Agadal ka na imbag. Wen, Mami! Promise! Mami, nalaing ako nga agsukli. Amo kunti agkwinta. Wan rumbang laang nga amom, tanawanak dito store, si Kataglako. Men, Mami. Nagmerte aglako. Kumano ako kadwata ni Dadik. Naragsak tayo kumang aglaklako. Pinanawan na tayo mat ngamin. Ay, anak ko. Nana, di mon panunutan ti amam. Tapno saan ka manan nga agliday. Nairuama kon, Mami. Sa bagay, okay lang oray awan ni Daddy.
adda ka mat. Love na love ka, Mami. Nakarkaro pa'y apatpatgan ka, anak ko. Mami! Marky, anak, di magasa kung diti pagadalan nyo. Tapag iso a dismissal yun. Agkuyog tan nga gawid. Naggapuan ka ni Mami. Adala na pan ko ginatang iji plaza. Alang, oh my God. Wan, Mami. Ay, nalipatak ka ng tipayong ko. Inakalain bihit, Mami, ha? Sige, darasam, anak ko, ah. Wan, Mami. Feli, Ah, Rico? kumusta kayo ni Tanakta? Ah, Pakawanak, Feli. Nakita kong Tanakta. Kat kayong ingas ko ulay. apay nga da ka. Kan kasano ana mo am adito ti pagad-adalang ni Marky. Nagdamdamag ak, Feli. Gan nakaumayak. Tapno mayag kita ko iti pamakawan gan ka. Kastamat ni Tanakta. Mami! Ma! Ni? Asino ti kasarsarita, Mami? Kuha. Magwapo ti Tanakta, Feli. Ha? Anyat ibagbaga na, Mami? Marky, anak. Isuti amam. Ha? Kasta ka di, Mami? Anak ko. Kailiw ko na yan. Magwapo ka. Agkaingas ta. Gan damag ko na lang kakano. Iti pagadalan niya. Si kakano ti may sakit iti kalaingan. Feli, mabaling ka titi umay di balayo. Ha? Please, Feli. Kaya't ko nga iliwan danak ta. Nalipatam sa amagtag, kinaramid mo iti kalabas, si kaalalaki. Pagawanan ako matata. Napuskol, ti panagrup-rupa man niya. Pagawanan ako matata. Nakasagana ka mang sulnit, iti nagkurangak kadagiti aginak. Idi pa ila kumana kapanunod ka. Lakay, anya na itaaya. Baybay anak mamay bakit napalagipak man na ito'y alalaki. Namnesan sa, nalipatan nan sa tinarabid na iti kalabas. Napuskol, ti panagrup-rupa na. Lakay, nakasagana nga rudmat amang sulnit iti nagkurangan na. Kastalaing ti kalakanak ang kuwana. Reputasyon ti anak me, ti dinadail mo. Da kami, tinagsagsaggrap anak ang ngag itagkakasakit a salita. Naganak abalasang, kung kunada iti anak me. Tata, pagbabawyak na tangay naramit ko. Pagbabawyat. Pagbabawi ka, ngam naladawan di amin. No sakla ama isa, di kan kayat nga awatin. Anat pangudeng mo, Felay. Tatang, saan pa ang naladaw ti amin? Kaya't kumot ang mabukal ti pamilyami. Anat ko na ni Markingay. Kaya't namat ngagsinublian kami iti ama na, tatang. Ay, sigurado ka. Uwan, tatang. Payabam nga raw, napagsasaritaan tayo ti kalay sayaw. Sige, tatang. Kat agyamanak, numaawatan dak. Basta karino di alalaki, aginan ulitan, tinaramid na. Nagyaman ka, sa awatan na kapailat anak ko. Tanusak lang ti masuraw. Uray sanay, ng bawan ti maramidak. Kaya't nababukilan ti pamilyayo. Kitsabay ko mga raw, na di kan agaramid iti may kaniwas. Ikarik, tata. Tatang ko namon, sa agkasar kahinton itanak ko. O niya, may kasar mo nga ron ni Felay? Kaano? Di kaya't yung panagkalaysa. Ko. Lading hitag, tata. Gamjak mabaling nga ikasar ni Feli. Ano niya? Anyat kaya't mo asawan, Rico. Ko.
Adanin kasar ko. Ngam nabayagan na nagsina kami. Ani, Ay, awan lang tagayam. Talagagayam, napaklan ka nga ulbawd. Manangalilaw ka talaga. Nagsina kami ni ti babae ngayon kasar ko, Tatang. Di nakawagan ni Tatanam. Ibabawag timbang ang itay. Tatakulan mo lang. Ha? Awan babain mo talaga. At dami gaming kasal mo. Ngam apay anak turod ka pa lang agpakita dito. Nagsina kami, Tata. Uray bay, may kasal mo nga raw anak ko. Kat at dami gaya mo in kasal mo. Urag din na kami latan, Tata. Ay, pumanaw ka. Sinatail mong anak ko. Sa ita, pagbalinan manin ang kabit. Kasla kabit mo lang ta. Tadagin nga rin kasal mo. Naglaing kan. Ayan, pumanaw ka. Tauray anda mapaspasamak. Dak umanugot nga ituloy yung relasyon nyo. Ngumne! Uray agsina kayo. Itid mo lang tati pagribangam itanak mo. Tano di ka mangtid iti suportada. Idarong ka. Apay, di mo imbaga dagos kanyak day tariko. Sorry, Feli. Ngamawan kami. Mabaling tatag din nakas ka. Ay, sana mabalik! Sakti makalaban yun, ipili yung tagayak yaw. Awan babayin mo kit di alalaki ay. Bayam ani Feli ti mangedeng dayso ti masagnan. Langro na ket adda anak da. Pili! Anyat makunap. Agdesisyon kan. Abay, kaya't mo pailaang dahito at tao nga oray inululbudan na kan. Saan ang tatang? Kagurgura kunday tataw. Inalilaw nak idi. Ita, alilawan nak manan. Oh, nangin mo. Iso pumaraw kan, Rico. Yak kaya din amakita di pa nagruprupam! Ay na, anak ko. Ay na, nananay kan nga engineer. Ay na, may saka na profesional, anak ko. Uy, mami. Katagyaman na ken ka, ha? Sika, ipangisaguta kiti balii. Tauray, may saka ng patakil kanya. Inkarigatam ti mangipaay amin ang kasapulak. Aging gana tunoy ko terapahab ko. Ay na, maragrag saka na anak ko. Ngamin, nagbungan ti ado a sakripisyo ta, anak ko. Kat kablaawan ka manan. Agyaman nak, mami. Kat ikarik, mami. Di kay tubay-bayan. biyang di tao. Nagpintas day ta babae, pare dyan. Naidumduman tayo kinapintas na. Kaanakan day ta ni Nana Noring. Katin ko ko iti day ti apakanan. Ito lang kami na makita day ta babae. Napunaw, tinagamit. Uy, pare Apollo. Di mo ko na nakursunadam day ta babae. Kursunada ka talaga, pare dyan. Damo pa ilapan nakakita kan ko na makarik na ako ni Taya. Ay sinalbag kamat. Adala nga ro din ni Risa nga asawan. Anya ko man o da asawa. May, naglaw na nga iso tikit kiranta pare Apollo. Kumit-kitan ka na ta. Kasarita kinto madamdama pare dyan. Makiang amuakin ko na. Balo ka gaya may tinatay, Mayra. Saan nga minamadlaw nga da asawan? Ada anak pa yun iti may isa nga anak, Apollo. Oh, kasta ka di. Kunak no agtawan ka la iti do Apollo magpangato. Nagubingan intilangan. Managrabak ka gayam, Apollo. Sana ka mangrabrabak, Mayra. Talaga nagubing tilangan. Saan ka nga grup-grupa ang misis? Agyaman nak. Mabalin ka ding awisan ka rumwarin na madamdaman. Ah? Sa dino ti papananta? Intag pa siya riti parke. Awano saan, intag po iti sine. Sige. Sika ti makaamo, Apollo. Ano kas nga ron sukunon ka dya pakanan kalpasan ti trabaho kaya construction site.
Amom ka dito aramidan pare Apollo. Agbasbasol ka lang ka ni Risa ang asawam. Tanag mo na ya pare dyan. Dito maamuan ni Risa ti aramida. Luklukon lang ti asawam no kasta pare. Kursunada ka niya talaga ni Mayra pare. Sana bali, tadayo mo ti ayan ti asawa. Di nanto ammo tayo ti aramida. Basta datalang ti makamoy ti na ito ya. Awanan ti sa balipay. Nagawid ni Apollo nga asawa, Risa. Ay, saan matantang? Apay ka di? Kung nakano nagawid. Nakita nga minitagsapan ni Jan ang nagawid dito'y lugar tayaw. Ha? Kasta ka di, tatang? Ay, apay nga, saan damot ang nagkuyod at simangpit ka ni Apollo? Mas dawa ka. Isungarod adamdamagat kan kano nagawid ni Apollo. Namnamaakmat nga itangaal daw ti panagawid na tatang. Imo namot gaya mo na simangpit ni Jan. Nalabit aso marunong to ang agawid. Sanda nagkuyog ko ni Jan. Ay, nalabit akas tatay. Ay, ika makasarita ni Jan. Ang tumapwa mo, apay asaan da nagkuyog ang agawid. Apay asaan kayo ang nagkuyog ka ni Apollo, Jan? Ha? Ay, kwa? Saan pa lang makaawid ni pare Apollo? Ado pa yung ngamin ti trabaho na di construction site. Kasta ka di? Ay, hindi ka madanagan. Kapaman amalpas di aramiden da. Agawid dapat ladagos. Madanagan at lang naman. Hindi namot sungsubatan ti awag ko kan kuhana. Kwa, awan ti rumba nga pagdanagam, Risa. Agawid tumot lang ni pare Apollo. Iso di kag dandanag. Mamati ka kumaabarwak bay. Awan ti rumba nga pagdanagan. Apollo, Napud ni ti panagayat ko kan Mayra. nga uray adan may isa nga anak ko. Ay ayatan naglata. Apollo, Pangasim ka na. Sungbatam ti ayat ko. sige. Sungbata kon ti ayat mo, Apollo. Yes! Agyaman na ka, Mayra. Di kag danag. Si Kantula ang ti babae nga ayatan. Ano kasta? Adan relasyon niyo ka ni Mayra, pare Apollo? Uwan pare dyan. Inaklod na ko ni Mayra. Ay! Papaya nagsanay ka. Di ka lamasyan ka ni Risa, pare. Makonsensya ka matitiraramidam, ha? At dayta ka manin ako na, pare. Sa anak mata seryoso ko ni Mayra. Kaya't ko lapagay ayaman. Anya? No maala kung ti kaya't ko kankwana. Inutag to matante umadayo. Ay sinalbag ka mat pare. Kastagaan ti plano. Talaga mat. Kalpasan na malpas ti trabaho tayo dito ay panawak mat ni Mayra. Anya? Total, diyak mat imbagbaga kankwana ti address ko. Di naktupulos masapulan. Oh, itay pa nga agreeing ti cellphone mo, Apollo. Api andi mo sungbatan. Wah, tikap sa kundi mawawag. Nalabit at gumawat man na ni Tigwarta. Anya? Di mo latan ikaskaso. Bayam nga gununi. Amang ano napatagti baganakan ka. Di mo nikaskaso kunak. Kwarta lat tikayat na dayta. San asungbatan ni Apollo ti awag ko kan kuhana nanang. Amang ano makumi-kumi ti trabaho na. So adi na sungbatan ti awag mo. Adun adaras asaan asungbatan ni Apollo ti awag ko kan kuhana nang. Ina po madalagan pa yan. Nilangan dyan na barkada na tiawagam Amom no kumustan ni Apollo. Wen gaya man niya. Sige, nilangan dyan ti awagak nanang. Ay talaga amadanagan ako. Kaputa jakmutin makasarita ni Apollo. Nakaawag ka matris ha? Apay ka di? Saan kami nasungsungbatan ni Apollo ti awag ko kan kuana? Ay? Sa dino ka diti ayan na? Kan anya ti araramidin na dita, dyan. Nagkuyog na iti Furman me. Adalabit na pananda. Anya?
Wan, kasta nga pwesto. Anda na pananday ti Foreman mi. Isma di na sungsung-batan ti awag mo. Kasta ka di. O sige, ibagam to kan kwa na nga imawagak Wan Risa, di ka madanagan. Ibagak to kun kwa na. Ay, siyak ti makunkonsensya ti aramidan pare Apollo. Di naklatan ni Kaskasa pare dyan. Sakti makamu ka ni Risa nga asawa. Doon nadaras nga imawag kanyak ni Risa. Kung kumustahan na ka, masya na pa yun pa na. May ramrama na itigalok ko mga aramida ma. Ay, Jack, ano na niya ti sungbat ko kay ni Risa nukas di nga umawag. Basta ipagam nga dar aramidak pare. Sarda nga mo ti aramidan pare Apollo. Dakas day tang aramid mo. Iparparang mo ko ni Mayra abaro ka? Ipagakmatan kan ka pare dyan. Samad lang agbayag ti relasyon ni ka ni Mayra. Anya? Makiwin na swasak tumad lang kalpasan na maalak ti kayat ko kalwana. Dahita lang ti kayat ko mapasama pare. Sa balik agparparig na kanya, bakit? Apay ka di lakay. Talo na lawas sa sana nagawawin ni Apollo dito lugar tayo. Nakakaasin tiyan nagtamang ururay kan Juana. Ay, wan nga ron Saan pa yan nga gipat patulo diti kwarta? Imutang kanyak iti ni Risa, iti pagbayad na iti tersina, kada utang na, kan singsingirin dan. Asano na makautag? At saan mo ito namang mangtod ni Apollo nga asawa na iti kwarta? Dan sa milagro mapaspasama ka. Ha? Saan lang agar-arami dan iti sana nasaya ni Apula. Asyak ti makalaban na. Awan ti mga pagdalagang kanya, Risa. Makumi-kumaklay ti trabaho. Ay, kasta ka di. Agan-anad ka nga rod tita, Apollo. Di mo baybay antibagim. Wen, kanayo na kagananad. Okay. Kaano ka nga rod nga agawid dito yung lugar tayo? Awagan ka tulangan kung ano kagawin. Ano pa yung niti trabaho, Mina? O sige, ang subli ako niti trabaho. Bye! Ay sus, inulbudan man ni Risa nga asawan pare. Mabalin mo man ti agawid no kayat mo. Mamimpinsan to ti panagawid ko pare. Santay nga ita. Anya? Ay, Oh, apa yung nagsinay ka? Kailan na nagseryoso ti rupa ma. kasapulak ni tulong mo pare. Anya klase tulong pare? Pag ang anak man iti kwarta. May anak tumot lahat. Ni, pangaramata mi ti kwarta? Agkit-kit daw iti kwarta kanyak ni Mayra. Masakit ka no dyan anak na. Anya? Pangasi pare. Pautangan anak. Kapot na kasapulan launay ni Mayra ti kwarta. Eh, pasensya kan pare ah. Hindi ka matulungan iti day tabanan. Anya? Agbalbaliw kan ngamin. Saan ano sayad day tangar aramidem? Luk-luk kun lang dari sa kan Mayra. Pagbabawyam to day tangar aramidem pare. Tandaan day to ingin bagak. Pasensya ka na. Agam awan maited ko a kwarta. Mawatan ka, Apollo. Abay, nagsinay ka. Ada ka di parikot? Kwa, awan. Di mo na tanigas kaso ti panagsinay ko. Kala ati pa nagliday mo, Apollo. Patsyak nga da pa kariribukam. Pakawanan na, Mayra. Abay, nagkid daw ka iti pamakawan. Kaputan ng ulbudak ka. Anyat kaya't mo asawan? Anda nasawa ka. Anya? Wan, Mayra. Pakawanan na. Nainlimad ko nga da asawa ka. Apollo. Makonkonsensya ka. Iswa, kaya to awas-wasan tang relasyon ta. Sabay lang ko matamawatan na ka. Sudyan ko di asawa ka. Nasaya at magta naka-amiris kan pare Apollo. Agawid kan. Kailiw na kalauna yung ti asawan.
Agyaman na kiti pamagbagam kanya pare dyan. Naamiris ko adakas na raramidan. Saan lang amin ati asawang pinakabasulan? O di ka titinamarso pare. Kabusor niya po Diyos ti dakas nga ramin. Kanayon ka nakapagin ka niyang milisan kung kanagawin na. Mailiwan kan ka pare. Oo pare. Agawid ako ni ti kabitan na panawin. Kaya't ko na makita kan makasarita ti asawak. Ne, Apollo. Risa, asawa ka. Inarakop na. Pakawalan na, no nabayag adyak nagawawin. Ikari ka dyan ko naman adayo, bay. Saan ako nagtrabaho iti adayo lugar. Ti kayat ko, bantayan ka. Sana dito yung daw ti pagsaritaan ta, Apollo. Ala, sumrikta. Sip magpatgaya man ti awanan bayan nga pulaw. Wala kay. Nagpuskol ti pa nagrup-rupa na. Saan na ko man na nagpakpakita? Danugak tupay. Ti amo nga taday dyan lalaki ka dyan na amuan ti naramid na. Bayam lang tandag itagasawang agsarita. Patsat nga mo ni Risa tararamidan na. Ay, No saan nga imbaga kada tayo ni dyan tararamidan ni Apollo? Saan tayo mo na maamuan tagpaisaw? Sapay la ko mangarot. Tasan nga kamali ni Risa iti pangedeng na. May papan, panangisina na kani Apulaw. Saan ka ka diyan naragsak? Ta si Macbeth ako, Risa. Itay pwede ka matagtagar ya. Saan ka kuman ang nagaw-awit pa? Anyan kahit mo saman. Nakin kumatan. Adi na kun kayat. Anya ka din dahi ta sasawa. Di ka nagpamula. Amukon nga adda babae. Anya. Mayra tinagan ti babae. San ka di? Apay a pinanawang nagmaymaysa. Kasano ti panakamom? Indanon kanyak ni Jan. Anya. Nalawag aminin kanyak Apollo. Awanan ti rumbeng pa apagsalita. Pakawalan na, Krisa. Nagsinamin ka ni Mayra. Sikat ayayatek. Ulbud ka. No talaga may ayatan na. Saan ka kumaan nagaramid iti saan ang nasayaat? Dahito yan ti maudi a panagsarita ta. Kan panagkita ta, Apollo. Anya? Agawid akon ijay balay datata kan nanang ko. Agsinatan. Di na kumamot panawan. Nakamiris ako. Ikan na ko iti may sagundaway. Tapno may panagnag ko ti panagbalbaliw ko. Nagsakit tinaramid ko kanya ka po. Iti ka ano man. Di kan tupulos mapakawan. Pasensya ka na. Naimpudno ka ni Risa nga da babaeng pare. Maawat ang pare. Nagdamag ka niya. Doon niya timapaspasama ka ka. Di ako na nakapaglibak pa ya. Katimpudno nga da babaeng. Awan tirumbang ngikid daw mamiti pasensya pare. Sakit di tirumbang ngikid daw iti pasensya. Gaputan na iramraman ka iti dakas nga ramit ko. Agyaman na kata naka-ameris kan pare. Jakla ko man nag-aramid iti sana na sayo pare dyan. Saan ko manarak-rak ti relasyon ni ka ni Risa? Sana ka nagpura ka ng bagbagakan ka. Nagpailuyos ka matlatay ti Reknam. Inaramid mo ti kay kayat mo. Nakirelasyon ka ni Mayra. Oradan asawa. Ang hindi ka mapukawan iti namnama. Ulit-ulitin tagkid daw iti pamakawan ka ni Risa. Pare dyan. Ipanagnak mo. Pinasniban na panagbalbali mo. Pasig akin na imbag ipakitaan pare. Aramidag na pare. Diyak kaya't mapukaw ni Risa iti biyag ko. Aramidag ti amin. Mapakawan na klaan ni Risa. Nagpuskul matan ti pa nagrup-rupa mapulaw. Adapay laganas mo ngagparang kada kamay. Atang, di nakawagan iti tatang kaputawan manugang ko a babae raw. Buwanaw ka! Umaya ko magkitaw iti pamakawan kada kayo. Nagbabaw na akong ti madinga namin ko. Ayawanan ti ado pa asaw.
Humanaw kan ta, mga numadagran ka pa. Nagdagang oras mo, Risa. Ha? Apolo. Kunak man no at ka ijay apro. Nagbakasyon na. 3 ulit at ti umayagkid daw iti pagmakawan ka. Apolo. 5 na taon tinapalabas na nagbabawi ang timasol ko. Sa anak ka nagaramid iti sana nasayaan. Anya? Kinagururnong para itinapin ka sa masakbayan ta. Sabay lang ko na mapakawan na ko. Apolo. Inarakot na Risa. Kaya't ka di asawan da ita napakawan na ko. Wen. Pinakawan ka na, Apolo. Agyamanak. Tanasong batan mutlangan dagiti kararag ko. Ama pakawan na to mutlangan. Ikarik. Di kan pun pasakitan pa'y. Namnamaang da ita. Biyag. Titaw. Aw, at tinatengay sa anak-anak ko. Impaglasan nyo, nagatgatangin ni Jay Syudad. Agyaman kami, tatang. Pasensya kayo na. Dahil lang ti may pabalon ko kada kayaw. Diyak pa'y mga minaala titangdan ko anak iraap. Ayos lang ang tatang. Sana bali. At dapay mo't nabati akwartami kini ading ko. Kano adda ba kanting oras mi? Mapan kami maki-extra iji resort. Mapan kami Mapan kami maki-extra nga aginaw iji restaurant. Alagan anos kayo anak ko. Agagit kayo kang runadi ti amin ikaidyo ti agadal. Pagyamanak unay gaputa amuyo at tulungan ti bagbagiyaw. Wen tatang, kabaulan mi mutin tagsapol iti kwarta. Saan mutin anas ka nga ipabaklay mi amin kada kayo ti gastusan mi? Ay nagyaman ako na anak, takasta ti panagpampanunot yaw nga anak ko. Nay, papanan niyo, Carol, Joy. Agpasyudad kami, Auntie Tonya. Adda nga min klase mi inton bigat. Kasta, aywan gayam. Agawid kayo kadiinton umay alawas. Ha? Apay, Auntie? Birthday ti anak ko, ni Mirna. Ah, kasta ka di? Ay, pasensya kayon, Auntie. Ngamsaan kami ang makaawid. Ay, awan nga minagugas iti pinggan. Kan agis-is iti kaldero no saan kayo ang makaawid. Ha? Ikagumaan yun to kumati agawid. Tada kayo lang tinamnamaak nga agugas iti pinggan. Amoy umat asaan na nairwam dagiti anak ko iti kakasta trabaho. Naibag kada kayo ta nairwam kayo iti kasta trabaho. Tadita lang amin ti kay batugan nyo. Unayin ti kastya pa nagsasao ni Auntie Tonya, Manang. Di mon panunutan day jay ading ko. Nukas di kababati pa nagkita na kada tayo. Awan maaramidan tayo. Tinapatag, awan dakis ngar aramidan tayo. Sa bagay magkiti, Manang. Kan maysa, nadalos mo ti pagtataudan ti kankanan kan us-usaran tayo. Duman pa'y kastoy amakitang-tangdan talaang, kas dishwasher iti panganan. Nagsakit lang nga panunutan. Amis mo pa'y akabsat ni tatang kat kas jeti trato na kada tayo. Kas naa talaga ading ko. Tay ko na dangarod. Mismo akabagyam ti mangibabakan ka. Isong aga day takit di animbag. Saan aday ta ti pagsakitan tinakam ta. Addan tual daw nga agbaliw ti panagkita da kada tayo. Basta napakumbabatay latta. Ala, umay kayon. Dagiti saan pa yanangan.
Umay kailat ta mga la iti makan dito'y lamisan. Ado ti makan. Oo, manong Anton. Mangan ka mo to na. Sige, agyam anak. Awan gayam. Pangayawan dagiti anak mo para ugas iti pinggan. Si Kanton ti aginaw kalpasan ti panangan na niya. Ha? Awan ngamin ti makasango. Makumikumbat dagiti anak ko kadagiti bisita da. Iso si kalatan ti agukas. Nala, di ka madanagan, kakanton. Tumulong ak nga agugas inton madamdama. Narigat mo't musika lang ti aginaw. Sapay lalaki ka. Ay, nairwan ni Manong Anton. Iso di mo pakadanagan manang huling. Ala, inawa mo dagito'y pinggan ading ko. Siya kun ti agugas ka dagiti kaldero. Tapno mabiit ta amalpas. Kit makaawit na matan. O sige, Manang. Siyak dito yan. Bilibak mo't ka na kayong agkabsat Joy. Carol. Ha? Bilibak iti paragtintinulong yung agkabsat. Agyaman kami unay, boss. Awan mo ti sabaling agtinulong no saan ada kami. Sa bagay mo't kat diya. Kasta talaga. Sakripisyo lang tapno makaadal kayo. Amoyo, kasta mo didi. Inananusak ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal ko. Amin narigat kat napadasak. Ngamita, nakitak mo ti bunga dagiti rigrigat ko. Amoyo, panakita kada kayong agkabsat, napintas to ti masakbayan nyo. Agyaman kami unay, boss. Sapay la ko mga rod takasta. Di nakawagan iti boss. Manong ko na latang kanya, kading ko. Gaputa saan na dishwasher ti pangibilbilang kada kayo. No di kat kakabsat ko. Ay na, agyaman kami at talaga, Manong. Nakasingsingpot ka kada kami. Sabado ita. Iso nga'y mayak Manong Anton. Kunak no nagawid da Joy kan Carol. Ha? Ay sanda nagawid. Ngamin at ka no iksam ni Joy ita. Kasta ka di? Apay ka day? Anya ko mati para midmaw. Nasamak ngaminan ijay likod ti balay mi. Tangdadak kumaitang agdalos. Ay sayang. Awan damay. Apay, dagijay anak ni Manong binakaruba yung ay. Awan daya. Adada, ngam sanda mata na makitangtangdan. Makitangdan da pa'y ayah no addaan da mata ni tinatalga da trabaho. Anya? Dajoy kumakan, Carol. Kan ado pa'y ngamin, jay na usar a kaldero ijay balay di kalman. Ado ngamin, dagiti gagayim ni Mirna ngay may simarukar. Kat ne, awan agukas ka dagijay. Ha? Sika ngay Manong, kayat mo ti matangdanan. Ta si kalangan ti umayagdalo si jay likod ti balay. Kan agis ismatan iti kaldero. Manong Franco, saan kami pailaang makatrabaho dito restaurant Kinton Bigan? Ha? Agawid kami ngamin iti probinsya. Da kami kiniading ko. Sarungkaran mi ko manitatang. Ay katwa na. Awan parikot iti taading ko. Nasaya at mata na panunot yu ti agawid. Kasla nabayagadi ka nagbakbakasyon na. Wanyarad Manong. Sayang. At damot na era na apapanak no bigat. Umayak kumamat tap na mapasyar ko ti probinsyayo. Uradyalugan ko kumanti usarin tayo. Ha? Ay, kwa Manong, umay kayong tulaangan kalpasan ti graduation ko. Uwan ngagpaiso niya. Duwalangan abulan. Agraduar ka gaya man na niya. Uwan Manong. Nagbiit ti panawan ngagpaiso. Kasla ka ano lang edi may kayo kiniading mo dito restaurant ko ang nag-apply kas dishwasher. Gamita, duwalangan abulan. Agraduar kan iti kina-engineer. Uwan Manong, awan imposible basta agsalukag.
Ken gapumat laang ititulong mo kada kami, Manong Franco. Damag ko nga graduar gaya mo ni Joy aka anak ka, Mare. Amangan mat no sa bali a Joy ti bagbagam. Kasano kumamat ang makagraduar day jay? Kat nagsardang samot iti panagadal na. Gaputawan kat nga ron ti umdas abos-bosan da. Diyak lapat yan day tangay bagbagam. Para inaw dalagi jay restaurant, makagraduar da. Oho, imposible day ta. Ay na, iyak pa dyan nga agraduar ka na anak ko. Well, nga may napampanunutay. Di kay kabaila na pagturpusan nga agkabsat asisyak lang ti mangisakad. Imbag lang ang tananakam kayo, anak. Ana, di kay agsangitan tatang. Aron bang lang ang atulungan mi ti bagini. Gaputaad da edad yun. Saan yun akabailan ti agtrabaho iti nagalisan? Ay, ungayam. Nagsaritaan mi kini Manong Franco na ijay tayo syudad nga agselebrar kalpasan ti graduation ko. Anya? Tatang, ken amuyo ka di? Naku na ni Manong Franco, agastos na ti amin. Ay, kastaya! Ay, nagsaya at talaga na jay abusyaw. Yaka mo no kasano ti panagyaman ko ken kuanaga po iti kinaimbag na. Naku na pay, nga adda ka no regalo na para kanya. Itad na ka no sakbay ti graduation ko. Diyak amo no niya day chay tatang. Ay, kastaya! Ala, mapantay yung aron amin dinton madanon ti aldaw ti graduation mo, anak ko. Tatang, awisan niyan to niyan tito niya. Kastamot ng dagiti kakasinsin ko. Iti kasta, naragragsak no ad-ado tayo. Ang mga no nawaya kayon ton umay alawas to niya. Apay Manong, ada ka diawis mo? Kwa adamot basit pagsasangwan tayo ijay syudad. Ijay kanong amin ngag silibrar ni Joy. Joy? Anyat celebraran na. Graduara, hindi anak ko. Anya? Mangrabrabak kan samat Manong Anton. Ay, saan? Saan ka mangrabrabak? Pugna o ti magbagak. Isu maawis kayo amin nga umayjay. Di ka madanagan, tadamot libre ang pagluganan tayo. Naibagak iti nga da regalo para kang sakbay ti graduation mo. San ka ni? Uwan Manong. Manon atawan ti panagsirsilbi yung agkabsat dito restaurant ko. Makitak ti kinasaya atyo. Ken nayasidag matenterik na kada kayo. Manong. Ilakok ti restaurant itinalaka a presyo. Ha? Ilakok itinalaka ti restaurant ko kada kayo. Kanya? Uwen. Ket mabalin nyo ahulugan iti binulan. Tapno saan kayo amarigatan? Agpaiso? Manong Franco? Uwen. Agnaid kami nga ni abroad. Ket ado ti mapanawa ka negosyo dito Pilipinas. Iso nga ilakok langin iti restaurant. Agyaman kami, Manong Franco. Talaga anak kasing-singpat ka kada kami. Kabala mabayatan dayta. Saan mo't nga iso ti dakkel a restaurant? Ken isuan na lang ti panangted ko kada kayo. Ta regalo ken ka ti daduma iti panagraduar mo. Agyaman nak, Manong Franco. Ay na, congratulations, Joy! Ay, maragsakan ako unay para kan ka. Ay na, nakagraduar kan. Agyaman nak unay, nana. Ngam sa anak pa amak ko na anaan-anay nga inhinyero. Gaputa agtekak pa iti board exam. Ay na, amok akabaulam day ta. Iso nga itapay laeng kablawan kan. Kanay na, nagpintas mo tan na ito a restaurant. Nga oray saan nga iso ti dakkel. Dito'y kanina ibagbagada pagpapaayan nyo iding agkapsa. Wala na,
Dito'y kami idi makitangtangdan nga agugas iti pinggan. Damag ko aginatang mo kano dahito yan balasang ko. Saan pa'y nana? Ngamin, saan mi pa'y anabayadan?